long sound of A, C, B, B, C. Words. First letter consonant, second, third vowels, and fourth is consonant. When two vowels come walking, first vowel does the talking. It means जब A and I come together, it means जब दोनों साथ में आए तो फर्स्ट वाउल does the talking. जो फर्स्ट वाउल होता है वो टॉकिंग करता है. इट मीन्स उसको हम रीड करते हैं. फॉर एग्जाम्पल र ए न रेन. देखो जो फर्स्ट वाउल है ए, हम क्या बोलेंगे उसको र ए न रेन. जो ई है साइलेंट है. म एल मेल. ट ट्र इन ट्रेन. प एंट पेन. स एल से. प एल पेल. ग एन गेन. न एल नेल. र इन रेन. प इन पेन. म इन मेन. देखो फर्स्ट लेटर consonant and second and third vowels. So two vowels come together, then first vowel does the talking.